ka marautaki saka tale ga vei au na mataka nikua ni meu mai tiko ena kena mai dola saka tiko na nodatou valenivuli vou. Nodatou, ni vosota, nodatou vale ni qasenivuli vou. Dau tukuna saka tiko ni noda tara cake na noda vanua e gadreva na vakasama rarama kei na veiqaravi ena yalo ni veimaroroi, yalo ni veirairaici kei na veilomani. Matata vinaka saka tale tiko ga, au dau tukuna wasoma na matanitu tiko saka na siga nikua e dau sega ga ni vosataka wale ga na veika oqo. Dau raica saka me yaco na nomuni maroroi na noda lewe ni vanua. Ni dau ta saka e dua na gaunisala vou se vakalivalivataki se vakadrodrovi na wai ena veitikotiko, ka ra sega tu ni raica na rarama ena veiyabaki sa sivi, tara e dua na valenibula vou se valeniwai vou ena noda vanua. A ivakaraitaki saka tiko ni kalawa i liu e sa vakayacora saka tiko na noda vanua. Na veivakatorocaketaki saka vaqo e sa yavu tiko ni veivakararamataki ka vakatorocaketaki saka tiko kina na noda vanua. E ka ni marau saka vei au edai me meu vakaraitaka ni vakailavotaka na matanitu na kena mai tara na valeniqasenivuli ena nodatou koronivuli ka vakayagataki kina e rauta e 125 na udolu na dola. Oqo ena kena laurai tiko me ra tiko vinaka na noda qasenivuli ena nodra dau veiqaravi ena veisiga. Au dau vakaraitaka vakawasoma saka tiko ni sega tale ni dua na cakacaka bibi cake mai na veiqaravi vakaqasenivuli. Au gadreva saka tiko na kena siga nikua meu vakavinavinakataki kemuni na qasenivuli. Se wale ga saka ga ni noda koronivuli oqo, na veiqasenivuli taucoko na vei noda koronivuli, na kena veivakacokotaki ni dau qarava tu ena vukudra na luvei keimami. E matata saka tiko vei au ni 395 na gone e tiko na gonevuli ena nodatou koronivuli, ka ra cavu tiko mai ena 10 na koro vakaviti kei lima na itikotiko vakagalala. E tukuni tale tiko ga vei au ni 209 era vakayagataka tiko na veivuke ni matanitu ena ivodovodo. Au marautaka vakalevu na veitalanoa oqo baleta ni vakaraitaka vei au ni sa levu sara na luveda era rawa ni mai vuli ka ra tuberi me ra kila ka, ka vakarautaki yani ki na vuli torocake. Au dau vakaraitaka saka tiko vakawasoma ena veivanua au dau lakova ni na qaqa saka ka tudei na noda vanua ke da vuli vakalevu na lewe i Viti. Au dau cavuta vakalevu niu gadreva me vanua vuku ena veika vinaka ka kauta mai na sautu kei na bula veimaliwai vinaka na noda vanua. Ia oqo e sega wale ga ni noqu gagadre me baleta na nodra tubu na noda gone. Au gadreva me noda ivoli ki na veivanua tani na vuku kei na kila ka, ka era rawata na lewe ni vanua o Viti. Era ena vakatubura saka na nodra gole mai na dau vakayaco bisinisi ki na noda vanua, ke ra raica ni bula saka na noda vanua ena vuku kei na vuli. Na vuli vinaka ena vakarawarawataka tale ga na kune cakacaka. Au gadreva meu vakadewataka saka mada ga na noqu vosa ena vosa vavalagi me matata saka yani.